Tam kokno twi tini kok panda khlai lai kheno. Belai belai khe hambai social media no. Chwng tini central bai dagijak, chwngno YTF ni torof theke, chwngno 19 Amchai Gol theke chwng tini oro achugo. Chwng door to door program khaina bagwi tini oro achugo. Bo jaga khlainai door to door program? Chwng tini date to chwng schedule khailiya kho, chwng meeting bodin theke chwng 17 theke chwng chengnai tongo. Ampore chwng confirm chwng date janogwi rwnai. Abo khe ki o Sipaijala simi da khaina na? Chwng only 19 Amtwlwi Golaghati khaina. 19 Amtwlwi Golaghati simi na? Tini Herma Community Hall o chini youth rok kaisa decision nakha je phainai 17 tarik rokni simi door to door camping khainai. Tamni himale chwng saimano je youth wngkha chini backbone, siklarok, sikla phan, TISF, tai youth, YTF, o sikla phan, o sikla phan bachakha bwskangni dino chwng 26 ta bisi chini je Amtwlwi Golaghati tongmani, abo door to door borok camping khainai, ar aroni public bai kok salai, interact khainai, tamo problem abono share wngnai, tai chwng tamgwi thwngjagwi tongkha chini accord khaimarok, tam khe chwngno thokai tongkha chini alliance partner, abono twibo chwng share khainai, tai bwskangni election twibo omono camping wng thangnai ta. Boni bagwino tini borok o jaga decision nakha. Tini oro tongo chini block ni president Radhacharan Debbarma, vice president tongo chini Durjoy, chini Budrai tongo district ni vice president, Manoj tongo chini secretary, block ni TISF ni leaders tongo, Durjodon, taibo dignitaries tongo. Borok decision nakha tei committee khaikha, ar finalize borok bo dini simi camping ongkhornai abo list out khairjaknai. Belai nangma.